Ne olacak şimdi? Bu Linda denen kadın haberi yayınlamamayı kabul etmez değil mi? Ederse kendini bitirir. Güçlü bir yerden emir aldığı belli. 1-0 önde yani. Eğer Derya'ya seni deşifre edecek delilleri verirse 2-0 öne geçer. O saatten sonra da bu maçı çevirmek çok zor. Bu böyle olmayacak usta. Ben bu kadının yanına bir gideyim. Sert oynamaya başlayalım diyorsun ha? Aynen öyle. Bu kadın bu haberi yayınlayacaksa belgeleri de Derya'ya verir. El Mansur falan vurduramaz bunu. Ben bir bakayım. Sabah olsun. Halledeceğim. Bir şeye ihtiyacın olursa haber et. Hallederiz. Teşekkürler. Ne demek? Aslında bir şeye ihtiyacım var. Buyur. Sınır dışına nasıl gidebilirim? Tam olarak nereye gideceksin sen? Zürün köyüne. Ama tabii kimsenin bilmemesi gerekiyor. Kaçakçılık işi falan diyorsan o iş yaş yani. Yok canım, ne kaçakçılığı. Ben birini arıyorum. Sınır karakoluna başvur. Onlar bakar. Anladım. Neyse tamam, teşekkür ederim, ben hallederim. Sen bilirsin. Ama istersen mola vermek için gelen kamyoncular var. O tarafa mal falan götüren olursa haber vereyim. Yani zahmet olmazsa. Zahmet olmaz da senin için biraz tuzlu olur. Param var. Para sıkıntı değil. Tamam, haber veririm ben sana. Alo baba. Efendim? Şimdi bir kamyoncu Zürün'e doğru mal götürüyor. Eğer istersen seni de götürecek. Ama biraz sıkıntılı. Ön tarafta yer yok diyor. Arkada da mallar var. Tamam. Bana fark etmez. Götürsün yeter. Tamam o zaman. Al giy şunları. Bu kıyafetlerle olmaz. Oralar soğuktur. Çabuk ol, bekliyor. Tamam, geliyorum. Burası mı aşk? Burası komutanım. Yerel müttefik güçlere haber verildi mi? Şimdi harekat merkeziyle iletişime geçtim, bilgileri var. Komutanım, bu da sonra hapishane meselesinden dönmesin. Mesele Dragan olunca sınırın bu yana öteki yanı bize fark etmez aslanım. Kim ne derse desin. Aynen öyle. Efe Yiğido, çevre kontrolü. Emredersiniz komutanım. Çaylak Aşık, siz burada kalın. Emredersiniz. Keşanlı, şu muhtarın evini bulalım biz.
Bütün yolu burada mı gideceğim? Vallahi işine gelirse başka türlü götüremem. Zaten yeteri kadar risk alıyorum. İstemiyorsan hemen vazgeçelim. Yok yok tamam. Tamam giderim burada. İnşallah elinde dediğin gibi işe yarar şeyler vardır. Merak etme. Kendimi garantiye alacak kadar işimde iyiyimdir. Ona ne şüphe. Zaten bölgenin güvenli olduğunu da teyit ettiniz. Evet. Aslında ben senin parmağını kesip götürmeyi teklif etmiştim ama sonra çok zahmetli geldi. Bana bir şey olacak diye korkuyorsan korkmana gerek yok. Orayı bilmelerim mümkün değil. Sana bir şey olması benim umurumda bile değil. Ben Sami'yi kaçırmama derdindeyim. Daha hızlı gidelim lütfen. Amca dur yardım edeyim dur. Sağ olasın evladım. Allah sizden razı olsun. Ne tarafa? Şuradan yukarıya doğru biraz uzak ama torunum yapardı bu işleri. Ama aldılar götürdüler. Gençlerin hepsini toplayıp götürmüşler. Ben de yaşlıyım ya. O torunum bakardı bana. Artık kaldım tek başına. Amcacığım, biz buraya torununu bulmaya geldik. Torununu da, bütün gençleri de bulup geri getireceğiz. Sen üzme kendini, tamam? Sağ ol, sağ ol. Peki köyün muhtarını nerede bulabiliriz amca? Ha, o da şurada yukarıda. Mavi duvarlı evi görüyor musun? Evet. Oradan yukarıya doğru biraz çıktınız mı hemen önünüze çıkar. Hani dediniz ya torununuzu bulacağız diye. Bulun getirin. Bulun getirin Masum'u. Çoluk çocuğa kurşun sıkmasın. Kimsenin günahına girmesin benim evladım. Bütün gençlerin hepsi iyiler. Hiç kötülük bilmez onlar. Onların akıllarını kötülükle yıkamasınlar. Zarar vermesinler. Zehirlemesinler bizim yavrularımızı. Sen merak etme amca. Allah sizden razı olsun çocuklar. Allah sizden razı olsun. Senden de amcam, senden de. Aynı anda bütün gazeteleri servis edilecek, unutma. Linda Hanım! Artık oyun oynama vakti bitti Linda. Daha yeni başlıyoruz Yavuz. Bu ne sinir? 1. O haberi yayınlamayacaksın. 2. Derya'ya benim hakkımda tek kelime bile etmeyeceksin. Yoksa ne olur? İşi bu adamı öldürerek başlarım. Benim evimde. Cinayet işleyeceksin. Güldürme beni Yavuz. Bu haneye tecavüz ediyoruz. Git buradan. En sevdiğim suç. Şimdi buradan çık. İlk uçağa atla, ülkene dön. Bir daha haritada bile Türkiye'ye bakma. Bak o güzel gözlerine yazık olmasın. Bu sana son uyarım. Onun bedelini çok ağır ödeyeceksin Yavuz. Ben ödeyeceğim bütün bedelleri peşin peşin ödedim. Merak etme. Bir tanecik evladımdı. Abisini zaten kurşuna dizdi. Kızımı kaçırdılar. Namusunu elletmeyince duydum ki yakmışlar. Biz bu cehenneme geçecek ne yaptık?
Bize yardım edin. Evladımı bunların elinden alın. Gelecek anasını, atasını tanımayacak sonra. Bu ne abicim ya? İnsan bu kadar acıyla yüzleşir mi? Yüzleşip de ayakta kalabilir mi? Anacığım. Evladınızı geri getireceğiz. Torununu geri getireceğiz. Size söz. Bundan sonra kimse koparamayacak onları sizden. Ama bize bir iz lazım. Peşlerinden gidebilmemiz için bir iz lazım. Hiç gören duyan olmadı mı kaçırıldıktan sonra? Vallahi hiçbir haberi yok. Nema Dağı'na götürdüklerini söylüyorlar. Orada kapları falan varmış. Daha önce de öyle duymuştuk. Ama neresindedir bilmiyoruz ki. Koca Dağ ne bilelim. Kim bilir nerededir? Komutanım, harekat merkeziyle iletişime geçelim. İHA'lar daha önce kamp yerleri için yer tespiti yapmış olması lazım. Dinliyorum avcı. Komutanım köye geldik. Bütün gençleri götürmüşler. Kimseyi bırakmamışlar. Yerleri belli mi? Nema Dağı'na götürüldüler diye bir bilgi var ama yerlerini tam tespit etmemiz lazım. Tamam. Hemen İHA komutanlığı ile iletişime geçiyorum. Benden haber bekleyin. Emredersiniz. Ne yapıyoruz komutanım? İHA komutanlığı ile iletişime geçecekler. Şimdilik bekliyoruz. Abla yeter ağladı. Sakin ol. Komutanım ben daraldım. Biraz uzaklaşacağım. Komutanım. Abi. İyi misin? İyiyim. Abi sabahtan beri sende bir hal var bak. Melisa ile mi ilgili? Uzatma oğlum ya. Dragan. Bu çocukları ne yapacağız? Ne yapacağız? Eğitiyoruz işte. Onlar değil, diğerleri. Bizim gibi yaşamak istemiyorlar ya. Bizim gibi? İşte bizim gibi kampta yaşamak istemiyorlar. O anlamda. Kampta yaşamak istemiyorlarsa sıkın kafalarına, gömün. Hepsini mi? Hepsini. Sonra da bana haber verin. Ali kalkın gidiyoruz. Nereye? Bırakıyorsunuz mu bizi? Aynen bırakıyoruz, yürüyün. Yalan söylüyorlar. Öldürecekler bizi. Lan yürüyün dedim. Lan yakalayın onu! Kaçıyor! Geç! Maho! Durun burada. Burası sana emanet. İyice yetiştir bu çocukları. Benden haber gelene kadar da hiçbir yere kıpırdamayın. Tamam, merak etme sen. Hadi. Gidip biraz atış yapalım. Biz atış yapmayı öğrendik. Artık biraz adam öldürelim. Çok mu hoşuna gitti adam öldürmek? Evet, o radikaller hak ediyor. Herkes onlar gibi kolay öldüremezsin. Daha hiçbir şey bilmiyorsunuz. Birçok eksiğiniz var. Daha çok zayıfsınız. Hadi yürüyün. Girin içeri, her yere bakın. Ne oldu? Bir şey oldu yok, işine bak sen. Yürüyün.
Mendil. Abi mendil ister misin? Al bir tane be abi. Buyurun efendim. Linda, nasılsın? Teşekkür ederim efendim. Canlı yayını bekliyorum. Haber çıkınca görüntülü görüşelim. Bu önemli ana beraber şahit olmak benim için değerli. Çok teşekkür ederim. Derya, belgeler yanımda. 2 saate buluşalım. Kişiye şu anda ulaşılamıyor. Allah Allah. Ne oldu? Derya'ya ulaşamıyorum. Belki her şeyi öğrenmiştir. Olabilir mi? En son sinirlendirmiştim Linda denen kadını. Ama İl Mansur'un bizde olduğunu biliyor. Zannetmiyorum. Komutanım gözden çıkarmış olmasınlar. İnşallah böyle bir şey olmamıştır. Ben gidip Derya'yı bulayım. Şu işin aslını astarını öğreneyim. Tamam. Oh sonunda. Neredesin? Müsait değilim Yavuz. Sonra konuşalım mı? Hayır şimdi konuşmamız lazım. Buluşalım mı? Müsait değilim dedim. Tamam harekat merkezine geliyorum. Gelme Yavuz. Boşuna gelme. Çünkü orada değilim. Linda ile buluşmaya gidiyorum. Biraz önce aradı. Seninle ilgili elindeki kanıtları verecekmiş. Derya bu konuyu konuşmuştuk. Bana güvendiğini söylemiştin. Üzgünüm Yavuz. Doğruyu öğrenmem lazım. Yoksa içimdeki kuşku beni öldürecek. Derya, Linda dediğin kadının kim olduğunu biliyorsun. Sana güvenilir bir kanıt sunmayı geçtim. Sana tuzak bile kurmuş olabilir. Ben her şeyi göze aldım. Ne olacaksa olsun. Bu kadar mı? Bu kadar. Usta durumlar fena. Derya Linda ile buluşmaya gidiyor. Bu kadın elindekileri verecek Derya'ya. Ne diyorsun Yavuz? Hemen nerede buluşacaklarını bulmamız lazım. Takip eden bir ekibimiz var. Benden haber bekle. Tamam, Derya'nın telefonunu da takip edebiliriz. Tamam, halledeceğim. Kopuk. Kopuk neredesin oğlum? Nereye kayboldun? Mola verelim. Aşık, ne kadar mesafedeyiz? Komutanım şu tepeyi aşınca kampın olduğu bölgeye varacağız. Çocuklar kaçmaya kalksa köye inmeleri imkansız aga. Baksana kaç saattir yürüyoruz. Çaylak, Aşık. Çevre kontrol yapın. Taklaya gelmeyelim. Emredersiniz. Efe, sen benimle gel. Hadi. Yürü.
Abi öldürmeyin beni. Terörist değilim bak, kaçtım. Ellerinden kaçtım abi, öldüreceklerdi beni. Şiş, tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Türk askeriyiz biz, tamam mı? Sana yardım etmeye geldik. Seni kurtarmaya geldik, tamam. Tamam. Abi arkadaşlarım hepsini öldürecekler abi. Ne olur kurtaralım onları, ne olursunuz. Tamam. Kurtaracağız. Gel dinlen biraz sen. Efe su. Geçti kardeşim, geçti. Geçti. Diz çök. Kafanı çevirme. Abi biz size ne yaptık, ne ettik? Dragan artistlik yapmasaydınız böyle olmazdı. Adam size iyilik yapıyor, siz yüzüne tükürüyorsunuz. Yerin dibine batsın onun iyiliği. İyi, ilk seni geberteceğiz o zaman. Lan tam bunlar çocuğa bir lokma su vermemişler ya. Ye koçum ye. Daha var. İyice doyur karnını, tamam. Aslanım benim. Ne kadar daha var Aşık? Komutanım. Koşun beyler koşun. Efe burada kal çocukla. Emredersiniz komutanım. Abi ne olur öldürmeyin bak. Bir dedem var benim. Adam bensiz ölür gider. Vallahi billahi kimseye söylemeyiz buranın yerini. Kes sesini. O kaçan çocuğu tanıyor musunuz? Ben tanıyorum, o da bizim köyden. İyi, onu da bulup geberteceğiz. Hepinizi gömeceğiz. Geldik, in. Şu aşağısı Zürün köyü. Ben böyle devam edeceğim. Tamam, teşekkürler. Ne demek? Şu ödememizi de alalım, biz de mutlu olalım. Ne ödemesi ya? Ben pansiyondaki adama verdim parayı. Vallahi ben bilmem. Bana varınca alırsın ödemeni dedi. Ne saçmalıyorsun sen ya? Ben verdim bütün paramı.
Ne yani? Şimdi benim param yok mu diyorsun? Yok. O zaman iş değişir. Nasıl yani? Tahsilatı başka türlü halledeceğiz. Ne yapıyorsun be, dur! Defol git! Boşuna bağırma, seni kimse burada duymaz. İmdat! İmdat! İyi misiniz aslanlar? İyiyiz abi, Allah razı olsun sizden. Yetişmeseydiniz öldüreceklerdi bizi vallahi. Sırf Dragan'ın adamlarına karşı koyduk diye. Helal lan size. Ölürüz de o kölelik etmeyiz dediniz ha? Aslanlarım benim. Aynı ben. Yalnız bizim diğer arkadaşlarımızı da kurtarmamız lazım. Kamptalar mı? Kamptalar ama kampta kimse yok şimdi. Dragan adamlarını alıp çıktı. Yani tam zamanı. Aynen. Siz buradan bir yere ayrılmayın. Sizi geri götüreceğimize dair söz verdik. Burada kalın, tamam mı? Merak etmeyin abi, biz buralarda büyüdük. Şurada bir yerde saklanırız. Aferin size. Hadi beyler, elimizi çabuk tutalım. Ye. Seda işini de çözdük bu arada. Elindekiler? Onu da hallettik. Artık öyle bir mekanda yok. İyi döşenmemiş bir elektrik tesisatı bazen yangına yol açabiliyor. Güzel. Birazdan yayınlanacak haberle kuracağımız devletin de ilk adımlarını atmış olacağız. Şimdi de çok uzaklardan, Orta Doğu'dan gelişmelerle karşınızdayız sayın seyirciler. Linda Gasoy'un özel haberini izledikten sonra üzerine konuşmak üzere konuklarımız olacak. Biraz Bizi sesini izlemeye devam açar edin. mısın? Türkiye sınırına yakın bir bölgede yaşanan çatışmalarda çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Dün yaşandığı aktarılan çatışmalarda radikal teröristlerin bir köy baskını için harekete geçtiği, ancak Dragan Ratkoviç'in önderliğinde yeni kurulan örgüt tarafından buna müsaade edilmeyerek bölgenin güvenliği sağlandığı bildirildi. Fakat çok geçmeden bu görüntülerin aslında bir propaganda amacı taşıdığı anlaşıldı. Yaşanan çatışmanın bölgedeki dengeleri değiştirmek, kartları yeniden dağıtmak amacıyla organize edildiği, El Mansur adındaki radikal örgüt destekçisi tarafından yayınlanan itiraflarda açığa çıkarıldı. Linda Gasoyne bu kapsamlı haber için teşekkür ederken, haberin sonunda El Mansur'un konu hakkındaki özel röportajını ekranlara veriyoruz. Allah kahretsin, nasıl olur bu? Hepsi bir oyundan ibaret tabii ki. Dragan'ın kurduğu örgüt falan değil. Çoluk çocuk hepsi. Cesaret kazansınlar. Batı medyası da bunları kahraman ilan etsin diye en işe yaramaz adamlarımızı gönderdik. Bana sorarsanız her iki tarafın birbirinden farkı yok. Üstelik o çocukları ailelerinden kaçırıp kapatmışlar. Yazık, günah. Ama bu işler böyle. Türkiye'den o kadar korkuyorlar ki sınır ötesinde onların hakimiyet kurmasından o kadar çekiniyorlar ki Türlü türlü oyunların peşindeler. Küresel güçler. Bütün bu planı yapan onlar. Tamam, bu kadar yeter, götürün adamı. Duydun Edi. Bu adamı tanıyorsun, sıradan biri değil. Bu kadarını beklemiyordum Yavuz. Bak, sonuçta senin ülken de bu politikaların, bu organizasyonun içerisinde olabilir. Biliyorum. Senden çok tehlikeli bir şey istiyorum. Ama görüyorsun. Bu heriflerin neler yapabileceğini en iyi sen biliyorsun Edi. Sen de bir terör mağdurusun. Bu anlattıklarını kayıt altına aldınız mı? Aldık. Peki bunları bana gönderebilir misin? Hemen gönderiyorum. Çok sağ ol Edi. Yavuz. Bunları sana gönül borcum olduğu için yapmıyorum. Senin haklılıkla nasıl kararlılıkla mücadele yürüttüğünü görüyorum ve senin yanında yer alıyorum. Böyle bir şeye nasıl müsaade edersin? Hepsi o Yavuz Karasu denen adamın suçu. Hayır, hepsi senin suçun. Bu meseleyi örtbas etmek, bu haberin yarattığı dalgayı tersine çevirmek ne kadar zor olacak biliyor musun? Tahmin edebiliyorum. Asla tahmin edemezsin. Ama merak etmeyin, ben bunu düzelteceğim. O Yavuz Karasu bunun hesabını verecek. Hemen şimdi. Madem kartları bu kadar açık oynuyoruz Yavuz Karasu, bakalım deşifre olunca da bu kadar rahat hareket edebilecek misin?
Takip ediliyoruz. Hızlan. Atlat onları. Bulduk mu usta yerini? Maalesef Yavuz. Bizimkileri atlatmış Linda. Derya'nın da telefonu kapalı. Artık çok geç. Usta? Usta! Ateş eden şahsın üzerinden çıkan kimlik sahteymiş. Kimlik tespiti için mecbur tarama yapacağız. Tamam. Sen iyi misin? İyiyim. Şu Seda'nın dediği mekana gitmemiz lazım hemen. Yok, ekipleri yönlendirdim, merak etme. Seda'nın ölmesi hiç iyi olmadı. Çok şey biliyordu. İşimize yarayacak çok şey biliyordu. Zaten o yüzden vurdular ya. İmdat! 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 İyi misin? İyi misin? Bir şey oldu mu? Bir yerine bir şey oldu mu? Peşimde. Ay, benim peşimde. Kim peşinde? Kim var orada? Bak bu kızla bir derdin varsa köy şurası, bir bağırırım toplanır herkes. Duydun mu beni? Sana diyorum hey! Benim arkamdaydı. Ben ona bütün paramı verdim ama arkamdaydı. Tamam. Tamam korkma. Kimse yok başında, tamam mı? Sakin ol. Gel. Gel bakalım bir yara beren var mı? Gel. Kahretsin. Temiz. Temiz. Efe iyi o. Komutanım burada kimse yok. Terk edilmiş burası komutanım.
Gel. Gel şöyle otur sen. Ben sana su vereyim. Al. Teşekkürler. İyi misin? Daha iyiyim. Buralardan değilsin galiba. Pek sayılmaz. Ben birini arıyorum aslında. Kimi? Nişanlımı. Adın ne senin? Nazlı. Nazlı. Ya ne oluyor ya? Neredesin usta? Hadi neredesin kopuk hadi? Bu sefer gerçekten gelmeni beklemiyordum. Sebep? Yavuz'a güveniyorsun sanıyordum. Uzatmayalım. Ne var elinde? Sana tavsiyem... Bana tavsiye verebilecek son insan bile değilsin.
güzelmiş Yavuz Karasu.